Indonesia memanglah negara yang sangat kaya. Selain dikenal dengan hasil tambangnya yang melimpah, Indonesia sebagai negara tropis juga memiliki keanekaragaman flora dan fauna yang tak dimiliki negara lainnya. Nah, inilah 11 hewan langka yang cuma ada di Indonesia menurut Indonesia Update. 11. Elang Flores. Seperti pada jenis burung elang lainnya, elang ini termasuk pemangsa ataupun raptor. Elang Flores memiliki tubuh berukuran sedang sekitar 55 cm. Ciri-ciri lain dari burung elang Flores ini adalah kepalanya berwarna putih serta warna tubuhnya kecoklatan. Kita dapat menemukan elang Flores ini di Pulau Flores, Lombok, Sumbawa, Palu, Rinca, dan Komodo. Namun sayang keberadaannya sudah hampir punah. Kucing merah. Kucing merah merupakan salah satu hewan langka endemik Kalimantan yang sudah hampir punah, tersebar di seluruh wilayah dari Kalimantan. Perilaku nokturnal dari hewan ini membuat kucing ini sangat sulit ditemukan oleh manusia. Kucing ini memiliki warna coklat di sekujur tubuhnya, memiliki berat 3-4 kg serta panjang 49-67 cm. Burung bidadari. Burung bidadari merupakan salah satu hewan langka endemik Maluku. Burung ini masuk ke jenis burung cendrawasih. Memiliki ukuran tubuh yang sedang berkisar 27 cm. Makanan burung ini adalah serangga dan buah-buahan. Burung yang sangat indah ini memiliki warna ungu dan warna hijau di dadanya. Sedangkan burung betinanya berukuran lebih kecil daripada burung jantan. Cendrawasih merah. Cendrawasih merah merupakan salah satu burung endemik Indonesia yang bisa kita temukan di Raja Ampat. Burung ini memiliki ciri warna kuning dan coklat, paruh berwarna coklat, dan panjang tubuhnya mencapai 72 cm, termasuk bulu-bulu indahnya. Burung cendrawasih merah ini memiliki bulu-bulu yang sangat indah. Bulu-bulu ini digunakan sebagai daya tarik untuk mencari pasangan di musim kawin. Jalak Bali. Seperti namanya, jalak Bali hanya bisa kita temukan di Bali. Burung ini merupakan burung yang dilindungi serta menjadi ikon fauna di Bali. Burung ini memiliki ciri-ciri hampir berwarna putih di seluruh tubuhnya, memiliki ukuran berkisar 24 cm. Burung endemik Bali ini hampir punah karena perburuan yang banyak dilakukan. Cendrawasih botak. Cendrawasih botak ini bisa kita temukan di hutan Wagyu dan Raja Ampat, Papua. Saat ini cendrawasih botak ini sudah termasuk dalam hewan yang dilindungi dan hampir punah. Burung ini memiliki warna tubuh cantik kombinasi merah, hitam, serta kuning di bagian tengkuk, mulut hijau, kaki biru, sedangkan burung betina berwarna coklat. Burung ini termasuk burung yang berukuran kecil berkisar 20 cm. Beruk mentawai. Beruk mentawai merupakan salah satu hewan endemik Indonesia. Hewan yang masuk ke dalam kategori kera ini dapat kita jumpai di Mentawai, Sumatera. Beruk mentawai juga sering disebut bokoi. Hewan ini memiliki panjang tubuh sekitar 45-55 cm. Kura-kura leher ular. Kura-kura leher ular merupakan salah satu satwa endemik Indonesia yang bisa kita temui di Pulau Rote, Nusa Tenggara Timur. Kura-kura ini mirip dengan kura-kura pada umumnya, yang membedakan hanyalah lehernya panjang seperti ular. Anoa pegunungan. Anoa pegunungan merupakan salah satu satwa endemik Indonesia yang bisa kita temui di Pulau Sulawesi dan Pulau Buton. Habitat anoa pegunungan berada di hutan hujan tropis, cenderung aktif di pagi hari. Makanan hewan ini adalah daun-daunan dan buah. Rusa bawean. Rusa bawean merupakan salah satu satwa endemik Indonesia yang berada di bawean tengah Laut Jawa. Rusa bawean ini sudah terancam punah karena jumlah populasinya di alam cuma sekitar tinggal 300 ekor saja. Dan yang terakhir adalah komodo. Komodo merupakan salah satu satwa endemik Indonesia yang sangat populer. Komodo merupakan salah satu jenis kadal-kadalan. Komodo memiliki panjang tubuh 2-4 meter dan memiliki bobot sekitar 70-150 kg. Kita dapat menemukan komodo di Pulau Flores, Rinca, dan beberapa pulau di Nusa Tenggara Timur.